Mesk an dud hag al loened en Plounevin kwa. Kement a cheñch tamm bihan, n'eo ket war-te mont da Bariz tout. Un mek chom war ar maez ivez kwa. Gwechall-gozh omp en Plounevin a oa bet o gavet daou yaouank, karet eo oaint deus Logivi, a oa deuet da zerc'hel menaj, daou yaouank. Ha Job, ha Job, hennezh paotr desaleg a oa komañs aze er menaj n'eo c'hoant da gaout loened konkour, loened ur re wellañ. He dit emaon marteze da saloñ da da Bariz diwezhatoc'h gant he loened. On tamm porc'hwezhet oa, c'hoant eo d'erruout hañ. Hag e komañs oa ivez da prenañ anezho nonner. O nonner avat, met penn an eil kêr ivez kwa hañ. Setu an nonn evel-just o dont da vrav ha kreskiñ a rae n'on gav a bloaz, n'on gav a daoulañ. O nonn a deu re ger a ledenn he hein, ledenn he divskoaz, o ledenn deus a-dreñv, deus a-bartout. Sed pa oa n'on en oad da zaoulañ ivez, fe oa n'on gav ganti well n'on gav gant an nonnerezed all ivez a vije houlkole kwa, houlc'hwele kwa. Setu Job a oa da wel e gamalad, eñ a oa war en Plunio, hen eo loen ar konkour ivez. Ha hezh eo koleo da reiñ da saout, ha gwechall 'oa ket goleo gwetur kwa, se n'existe ket kwa. Vije ket insémination artificielle, se 'oa ket oa ket anezhañ se hañ. Setu aet e oa e gamalad en bisiklet o zeuvaj da Blunio. Victor, hen eo pevar golet dre da saout, met pevar golet vat, koleo konkour eo, re Norman, re eo, deus ar re gerañ. Setu Job n'eo graet e choaz, e diskolet oa anezhañ ni bras, eñ zo aet hon eglañ, ur pezh loen 2000 ennañ, pezh zo pouez o dezhañ ruz an douar, eñ oa oa spontus kwa. Met nann, eñ zo eñ zo re c'hoazh da mont a laeret eo. Gouvet e skol anezhañ un triwac'h miz all. Ya, un brav. Oh, graet brav, merket brav, ledet e gein, ledet, ledet neuze partout. Ah, hemañ a c'hallay, hemañ blij din a c'hallay. Ben, ur pok, met dont neuze gant an da pa vo houlkole là. Setu no gavan on da houlkole eo kwa. A fe Job da bleunioù gant e onad. Pe na dit ret anezhañ go penn mat a-hed-no. Met pa oa tapet ar c'hole, an nonna oa ket voaien da dostaat ar c'hole dezhi. Treiñ a rae an tu, treiñ a rae an tu all. Imposubl, 'oant ket gant lak ar c'hole gant nonna. Ha sot ebet on. Benn ar fin oa galvet daou amezeg ennañ, daou deus bet tu e te anezhi. Me a homañ oe hag a zizoueañ, imposubl. A-benn ar fin, Victor a da chom hiziv e vo koain da goleet an all. Me, me a da brepañ ostern da lakaat anezhi ar penn kentañ gwech da jout er sur, eñ ne vo ket gant na da vont tu dezho nag an tu kleiz, ha vo ret dezhi chom da. Ha mat eo, ha etre an ti hag ar puñs aze, ha da vez lakaet aze, ha da vez lakaet tra daou traverser en douar war ar penn, staget an daou du ha vo ket gant da dreiñ na an tu kleiz na an tu dehou, ha vo oblijet da chom. Ez man biolinei kwa. Ne n'on anv a dai kwa, tremenet oan amzer n'on anv a dai, ha non da c'houl gwelet dai. Ha Job ganeomp a dai. Pa oa erruet evit an douar war lakaat ar stern, oa komañset deja da sevel e zoud skourn, goude oa e plev an ogad dai. Skoemp an traoù ganti hañ. Ha tapet ar c'hole. Me kaer oa bet oa ket gant da vont war du klein, gweñ a raen kement chañs oa tout, imposubl lakaat ar c'hole ganti. A-benn fin ar c'hole forzh esaeoù an oga skuizh kwa. Setu ar patron o ret an tamm tro gant lakaat en e greoù, ha tenn anezhañ er-maez benn o penn hag unan, hag ar c'hole daou a ya. Met eno, An nonna a oa azeet war e revr. Ah, la Victor, ne homo vo koen e golinei. Homo vo koen e golinei. Homo la no sa n'eus mann ebet o la. Homo vo koen. Ha Job ne vo bec'h da vat dia, Job ne vo bec'h da esaat derc'hel anezhi ivez kwa. A oa hi dougen ennañ. Oh, sell o c'has-kozh amañ c'hallai. Ha Victor la anezhañ, n'eo ket, n'eo ket gas-kozh, kentoc'h e seur evit gas-kozh. Setu Victor a c'houl digant Job dai penaos dai. Deus a blez, te peus bet prenet non se da zizon. Ya, c'hallai. Peus ket bet prenet oz deus Bolazeg. Geo, c'hallai. Kervohal eo. Oh, ma faotr, Soñj zo koet da c'houlenn gwech ebet. Me ma gwreg a oa deus Bolazeg Pemp vloaz warn-ugent zo on dimezet ha n'eus ket bet droed da stagañ enni c'hoazh. Met te 'meus 'ta Job ha 'peus tamm bihan mui a chañs evito-me. Te 'peus an on avat hag o moed dit da werzhañ anezhi da higenn. Ta kichen ar higenn n'eus ket aet d'ur wreg du-mañ.